yam kev phem kev qias tsis zoo tej kws yog siv yog npog yog iab yog daw, kom nws ntws es zoo li tes dej tshoob mus lawm zaj qho es muag tsis pom ntsej tsis hnov mus lawm txhob rov los. Kom yus tau lub neej tshiab es yus txhob pom lub neej qub, tab sis yus lub niag neej yus tsis hloov ces tus niag neeg qub ntawd nws yeej tsis muaj, zaum tib tug niag xob pob kws tom ntug cub xwb. Zoo li ntawd na. Ok, ua Vajtswv tsaug yog ces peb, ho tej peb sib tham sib tham ces mus tham dab tsi lawm, peb los mus saib tub tus Vajtswv txoj lus hauv Lukas tshooj 2. Hauv Lukas tshooj 2 es nej nthuav peb saib ua ke. Haleluyas. Peb yuav los saib Vajtswv txoj lus ua ke. Hnub no kuv muaj sij hawm kuv nyeem ob qho Vajtswv txoj lus na rau peb. Tshwj xeeb kuv xav kom peb nthuav es peb nyeem ua ib ke ua ntej, tom qab ntawd kuv mam nyeem hauv kuv phau thiab yog. Es peb mam sib mloog thiab Vajtswv txoj lus txhais tshiab li cas. Peb sawv daws nthuav kom txhij os. Kuv xav hais tias peb sawv daws nyeem ua ke, nej nyaj nej txhua leej txhua tus tuaj nej nqa Vajtswv txoj lus mas. Yog nej nqa tag no ces nyeem no, yog tsis nqa tag no ces kuv caw peb cov phooj ywg ib tug, nej npaj tau nej sawv ntsug nej nyeem nrov nrov rau peb sawv daws mloog. Vim rau qhov tias peb los ib txhia peb tsis hnov thiab, yog thaum nyeem no ces peb cov tsis muaj no ces peb tsis pom qab taug ces zoo li ntshua ntshua xwb peb tsis hnov. Ces ua tsaug peb nyeem ntawm nqe 1 mus tag nrho rau puag ntsam nqe 20 tib yam thiab os. Yuav nyeem Vajtswv txoj lus ib tug tes. Nej muaj Vajtswv txoj lus, ua tsaug kuv caw peb cov phooj ywg leej twg npaj txhij lawm nej sawv ntsug es nyeem kom nrov peb sawv daws. Tau tuav lub mib es kom nrov. Nyob qhov ntawd Lukas tshooj 2 nqe 1 mus txog nqe 20. Lub sij hawm ntawd vaj ntxwv Aukuxataus has kuam cov pej xeem kws nyob thoob plawg txhua lub teb chaws kws yog cov nom tswv Loos kav, kuam sawv plaws tuaj sau npe. Txawm thawj zag kws muaj sau npe no yog lub sij hawm kws Kulinius ua nom kav teb chaws Xilias. Txhua tus nyag txawm moog sau npe rua huv nyag lub moos. Yauxej tawm huv lub nroog Naxalej kws nyob pem Kalilais moog rua huv lub nroog Npelehees kws nyob nram lub xeev Yudas, kws thaum ub yug vaj ntxwv Daviv. Yauxej moog rua huv lub nroog ntawd, rua qhov nwg yog Daviv xeeb ntxwv. Yauxej coj Maivliag tus kws nwg twb qhab lawm nrug nwg moog sau npe. Thaum ntawd Maivliag suab ib plab me nyuam. Thaum ob tug tseem nyob rua huv lub nroog Npelehees, twb txug caij kws Maivliag yug me nyuam lawm. Malis yug nwg tug me tub hlub, nwg muab khaub ntuag qhwv tug me nyuam hab muab tso pw rau huv ib lub plab zaub, rua qhov tej tsev su tuab neeg tub su puv tag lawm. Nyob thaj tsam ntawd muaj ib co tuab neeg yug yaj moog zuv puab cov yaj tom teb. Thaum tsaus ntuj, tug Tswv tug tim tswv lug cuag puab has rua tug tim tswv lub tshwj chim ci raj ab tuaj rau puab, puab poob siab hab ntshai kawg li. Tiam sis tug tim tswv ntawd has rau puab has tas, Mej tsi txhob ntshai, kuv lug ntawm no yog coj txoj moo zoo kws yog txoj kev zoo siab kawg nkaus rua txhua tsav tuab neeg lug qha rua mej paub. Nub no mej tug Cawmseej twb lug yug rua huv Daviv lub nroog lawm, nwg yog Khetos, kws yog tug Tswv. Mej yuav pum ib tug me nyuam mos qhwv khaub dluag pw huv lub plab zaub, rua qhov yog lub cim kws qha has tas tug ntawd yog tug kws kuv has. Tam sim ntawd muaj ib pab tim tswv ceeb tsheej coob coob lug nrug tug tim tswv ntawd hu nkauj qhuas Vajtswv li no: Thov kom Vajtswv tug kws nyob saum ntuj ceeb tsheej tau tau koob hmoov tau koob meej. Hab thov kom cov tuab neeg kws nyob huv nplaj teb txhua tug kws ua hum Vaajtswv sab tau nyob kaj siab lug thaum cov tim tswv ncaim puab rov qaab moog rau saum ntuj ceeb tsheej lawm. Cov tuab neeg yug yaj txawm sib tham has tas, peb ca le moog rau huv lub nroog Npelehees hab moog saib tej kws tug Tswv qha rua peb lawm. Puab ceev nrooj moog rau huv lub nroog, puab pum Malis puag, Malis hab Yauxej, hab pum tug me nyuam pw huv ib lub plab zaub. Thaum cov yug yaj pum tug me nyuam lawm, puab qha zaj kws tug tim tswv ceeb tsheej qha rua puab has txug tug me nyuam ntawd rua Malis hab Yauxej mloog. Txhua tug kws hnov zaj kws cov